Selamat siang dari Automax. Selamat siang brother. Ini hari Sabtu brother. Mobil rame. Ya harapan kita semua kita dapat kerja tayang. Ini janji sama pelanggan karena Automax spesialis mobil heavy repair. Ini udah mau siap ya Avanzanya. Ini kemarin Avanza yang ini juga udah mau kelar. Ini mau kita delivery service langsung ke Duri. Ya. Ini juga Rabu mau kelar Veloz. Kemarin turun transmisinya sampai jebol. Ini yang kemarin udah kita las sambung. Nah ini udah mau selesai brother. Oke. Selamat siang dari Automax.